En el valle de Gistau, donde se encuentra Saravillo, los vecinos tienen su propio dialecto, el chistavín. Es una de las variedades del aragonés más antigua y menos castellanizada. Hoy voy a aprender de primera mano algunas de las curiosidades lingüísticas que tiene. Aquí se forma el futuro de este pueblo. Y las vacas aún son arriban en la montaña. ¿En la Basar? En la Basar. Y después tan las llevar. Después las tendremos que bajar aquí por Spraus, que coman algo. ¿Y tú aún irás vaquera, Rosalía? Pues algún día sí que tendré que ir, claro. Jolín, qué humor. Perdonen, estaba yo paseando por las calles de Saravillo y he oído a dos maravillosas mujeres hablando, adivino bien, en chistavina, ¿que sí? Pues sí. Marité. Sí. Oye, qué bonito y qué orgullo, ¿no?, para los vecinos hablar su propio dialecto. Pues a mí me gusta mucho. En mi casa se habla siempre, todos los días. He puesto un poquito de oreja y me ha parecido que estabas hablando antes del ganado, ¿puede ser? ¿Le estabas preguntando? También, sí, claro. Sí, tiene las vacas en la montaña y cuando las traen. Estamos hablando del huerto y vamos a conocer algunas palabras relacionadas con eso. Por ejemplo, patatas, ¿cómo se dice en Trunfas, chistavín? las judías, tomates, las cebollas, el pimiento, las carrotas. ¿Qué son las carrotas? La zanahoria. Arvejas también. Arvejas, Sí. ¿qué son? Guisantes. Bueno, yo te voy a pedir un favor, que me digáis en chistavín, menudo es mi pueblo, el nombre del programa. Qué buen nuestro lugar. Y ahora otra cosa más. Mi pueblo es el mejor de Aragón. En nuestro lugar y el mejor. Hola, buenas. Hola. Javier, que eres el profesor de Saravillo, de la Escuela de Saravillo. ¿Alguna curiosidad lingüística de este dialecto? Bueno, es una variante del aragonés y bueno, está entre el belsetán, que es del Valle del Bielsa, y el patos del Valle de Nasque, y pues más o menos ha ido conservando en todos los pueblos. Vemos que están vestidos con el traje regional. Y este es el traje de chistavino y de chistavina. Ven aquí porque vamos a conocer más este traje. Te voy a pedir que te pongas así a mi vera. Bueno, pues el traje lleva bastantes refajos, por ejemplo, debajo lleva unas enaguas, La falda. la falda que se llama saya, Sí. luego un delantal de bantal, Sí. con la pocha, y luego el chipón, que es ¿El esta chipón? especie de corpiño, ¿no? Es el corpiño, el chipón. Y luego pues este mantón que lleva también. Y además era de tu bisabuela. De hecho, tenemos aquí un cuadro que lo has traído, ¿verdad? Y lo voy a ver porque aquí está tu abuela. Joaquina. La yaya Joaquina. ¿Quién es la yaya Joaquina? Esta es la yaya Joaquina. Y de esta es tu traje el traje que llevas. Madre mía, lo orgullosa que estará. Martina, estáis todos muy guapos. Te voy a pedir que vuelvas ahí con tus compañeros. Creo que los niños, Javier, nos han preparado una sorpresa para el programa. Pues eso parece. Este es el baile de la canastera y este es un baile muy singular que hincando la rodilla en tierra todo el mundo se pone a mirar. Y qué mejor manera que irme de Saravillo con un buen sabor de boca, con una pastera que me vais a preparar, Yoli y Sara. ¿Qué lleva la pastera y qué es? Pues la pastera en realidad es una crepe, pero aquí en el valle se le ha llamado siempre pastera. Es un postre dulce que se hace aquí, es muy tradicional y se sigue haciendo, y lleva fundamentalmente harina, azúcar, sal, huevos, anís, leche y aceite de oliva. Y dos buenas manos como las de Sara, que va a empezar a hacer la pastera porque yo tengo un hambre que llevo aquí todo el día y me hacen las tripas así. Que hay cosas que eran tradicionales, que siendo tradicionales se han perdido, y la pastera es un postre que se sigue haciendo, pero además en todas las casas. Ya está, Sara, dejamos el fuego y vaya plato que Ya nos has está, preparado. ya está. El toque final. Ahí está el toque final. Se puede hacer así o también de otras formas. Azúcar, Pero lo doblamos lo hemos hecho así y ya está. y ahora queda lo mejor.
Cada una comerlas. cogemos uno con un chinchín por Saravillo, ¿vale? A ver cómo sale. Chin, Así. chin. Venga.